Акмулланың шигырьдарын укуу да укуу, тукуу да тукуу, аңлау да аңлау керек. Шуларның береһен көйләп әйтәм, сөнки халыкта уның шигырьдары күбеһенчә көйләп әйтелгән. Худай биргән өлешең кемер артар тиһеңме? Ишектәге бәхетең түргә тартар тиһеңме? Хактан башка дәртеңә дарман килер тиһеңме? Вакыт булмаһа, йыйын булар тиһеңме? Миҙгел булмай бәхет мулы, ҡулдан китер тиһеңме? Миҙгел көнө еткәндә, әмәл булар тиһеңме? Һуғармаған тимердән булат булар тиһеңме? Әҙәм атыһаң юйылып, аҙғын ат бөтөр тиһеңме? Тар ләхеттә мул малың һиңә юлдаш тиһеңме? Бер имандан башҡаһы моңдаш булар тиһеңме? Ярлы булһаң, йән дуҫың күҙе күрер тиһеңме? Күҙе күреп торһа ла, күңел бирер тиһеңме? Аҡҡош ятһа яныңда, атһаң тейер тиһеңме? Малһыҙ булһаң, йән дуҫың һине һөйөр тиһеңме? Уҡтан төҙ баҡыр таяҡ төҙгә төшөр тиһеңме? Ишектә торған ғәрибең иҫеңә төшөр